Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa dernyen zour mwan Oktob. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Ansyen Prezidan James Michel pou donn son temwannyaz devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal Mardi le 5 Novanm. Minis responsab pour Finans i prezant Bidze 2020 avek Lasanble anba tenm Rezilta ekitab, prosperite partaze. Bidze i pour en pti pe plis ki 9.2 bilyon roupi. Delo sale in ankor enn fwa mont dan enn de rezyon lo Mahé e Praslin bomaten e okazyonn serten dega. E lo kote enternasyonal, Pakistan, omwen 75 dimoun in mor dan en dife lo en tren apre ki en boutey gaz ti eksploze. Nou al lo bann detay bilten aprezan. Se Mardi le 5 Novanm ki ansyen Prezidan James Michel pou donn son temwannyaz devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal. Progranm Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal pour mwan Novanm i endike ki Msye Michel pou donn son temwannyaz atraver Skype. Depi le 4 ziska le 15 Novanm, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal pou ekout 32 ka. Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, in prezant Bidze 2020 avek Lasanble bomaten. Tenm Bidze i Rezilta ekitab, prosperite partaze. Bidze 2020 i pour en sonm en pti pe plis ki 9.2 bilyon roupi e Lazans Proteksyon Sosyal pe ganny pli gro sonm, en pe plis ki 1.4 bilyon roupi. Sa sonm pou adres sirtou bann logmantasyon dan polisi peyman ki Lazans Proteksyon Sosyal i fer atraver son bann benefis e progranm. Dan son ladres lo Bidze pour lannen prosen, Minis Loustau-Lalanne ti koz lo plizyer nouvo polisi ki gouvernman i anvizaze met an plas an 2020. Sa bann polisi pou ede avek son bann benefis e progranm sosyal. Dabor, pou annan en logmantasyon 500 roupi dan saler minimom. Sa i pou ekivalan konm swivan. Sorti 34,97 roupi pour vin 38,27 par erdtan pour tou travayer, eksepte bann ki pa anplwaye. Sa i vedir travay ki baze lo 35 erdtan par semenn, saler pou ogmante sorti 5303,7 roupi pour vin 5804 roupi par mwan apartir Zanvye 2020. To lapey pour bann travayer ki pa anplwaye pou ogmante sorti 40 roupi 30 sou pour vin 44 roupi 10 sou par erdtan. Sa logmantasyon dan saler minimom pou fer ki pou annan logmantasyon dan saler bann home carers. Bann ki travay a plen tan, zot saler pou prezan plis ki 6600 roupi. Bann ki travay a mitan, zot pou ganny en saler en pti pe plis ki 4100 roupi. Sa i fer ki pou annan logmantasyon dan kontribisyon fon pansyon ki gouvernman i peye pour bann home carers, sa pou ariv 24 milyon roupi dan Bidze. Pou osi annan logmantasyon dan benefis ek progranm aprouve par Lazans Proteksyon Sosyal. Enn sa benefis i benefis retret pour dimoun aze, sa pou sorti 5250 roupi pour vin 5750 roupi. En lot benefis i benefis envalidite e dezabilite ki pou osi sorti 5250 roupi pour vin 5750 roupi. Minister Finans pe osi propoze ki apartir lannen prosen, pansyon minimom atraver fon pansyon pou 1000 roupi, sa pou dan benefis dimoun ki atraver fon pansyon zot ganny mwens ki 1000 roupi. Sa pou kout gouvernman 4.8 milyon roupi dan Bidze. Pour bann pansyoner ki ti pran retret avan ki fon pansyon ti ganny etabli, zot pou ganny en sipor finansyel adisyonnel 500 roupi par lao zot sekirite sosyal. Sa peyman ki pou kout gouvernman 12 milyon roupi pou zere par Lazans Proteksyon Sosyal. Lasistans ki serten paran ki kalifye i gannyen pour daycare e childminding pou ogmante sorti 500 roupi pour vin 750 roupi. Apre, i annan en allowance 1500 roupi ki bann manman ansent lo Zil Pros pou gannyen ler zot bezwen rod lozman alternativ ler zot vin Mahé pour ganny zot baba. Swivan progranm Parental ki ti fer lo Praslin, bann manman anvwadfanmir in eksprim konsern vizavi larzan ki zot bezwen kontribye pour lozman ler zot lo Mahé. Vi ki sa i met en depans ekstra lo zot. Sa i met zot a en dezavantaz konpare avek bann manman ki reste Mahé. vi ki zot oblize reste Mahé pour zis 6 semenn ziska ler zot akouse. Bann manman an vwa d'fanmir ki sorti lo bann zil pros pour vin Mahé pou ganny en allowance fix, 1500 roupi, pour sipor zot depans lozman si zot bezwen rod alternativ. Minis Lousteau-Lalanne ti osi fer resorti ki konze anyel apartir Zanvye lannen prosen pou 24 zour. An sa ki konsern ler travay fleksib, Minis ti dir ki gouvernman pe al met en striktir an plas pour ki tou landrwa travay gouvernman i swiv en prosedir ler travay fleksib. Ler travay fleksib i kapab permet travayer konmans nenport ler ant 7 er bomaten ziska 5 er apremidi, e dan serten sirkonstans travay kot lakour pandan serten peryod spesifik. Sepandan, lakantite erdtan travay pa pou sanze. Fodre note ki ler travay fleksib i depan lo kalite travay, bann bezwen sa departman pandan serten peryod lannen e lenpak lo lezot parti prenan. Sa pratik i deza met an plas dan serten lorganizasyon gouvernman, tel ki Komisyon Anti-Koripsyon, Lenstiti Nasyonal pour Teknolozi, Lasyans ek Linovasyon e Labank Santral. En lot konponan diskour bidze ti lo revizyon skim sibvansyon pour lakaz. Minis Lousteau-Lalanne ti dir ki sa revizyon i neseser, prenan kont ki kou konstriksyon lo bann zil pros i pli o ki lo Mahé. Minis Lousteau-Lalanne ti dir ki rate 7500 roupi par met kare ki ganny servi pour kalkil lekel ki kalifye pour en sibvansyon dan skim sibvansyon lakaz pou ganny revize pour aplikan lo Mahé, Praslin avek La Digue. Sa bann rates pou ganny revize konm swivan. Mahé, konmansman 7500 par met kare ziska 8500 par met kare. Praslin, 7500 par met kare ziska 9500 par met kare. E La Digue, 7500 par met kare ziska 12500 par met kare. Konmela napa sibvansyon pour rekonstriksyon lakaz. Sa i aplik zis pour konstriksyon lakaz ek dezyenm konstriksyon. Si sa i ganny enkli, aplikan i ava kalifye pour ganny sibvansyon dan bann ka rekonstriksyon, par egzanp, dan ka kot i annan en dezas, enkli tel ki dife, oubyen an term bann ki pe vin propriyeter pour premye fwa, kan zot pe kas lakaz zot paran pour rekonstri sa ki pour zot. Sepandan, pour asire ki bann pert an rezilta dezas natirel ek dife i ganny redwir, gouvernman i ankouraz bann propriyeter tre fortman pour asir zot lakaz e pey zot lasirans. Konmela napa sibvansyon pour aste lakaz ki'n fini fer avek son later, me plizyer aplikan i fer rapel pour sa ganny aprouve. Polisi pou ganny revize pour formelman enkli sibvansyon pour aplikan ki pe aste lakaz ek later. Konmela, en endividi ki son reveni i 5999 roupi i kapab ganny en sibvansyon 200 000 roupi, me Minis Lousteau-Lalanne ti dir ki apartir lannen prosen, endividi avek reveni ba dan kad Progressive Income Tax ki ariv 8555 roupi pou kapab fer laplikasyon pour sa sibvansyon 200 000 roupi. Lannen prosen pou annan rediksyon dan taks biznes lwe lakaz rezidansyel sorti 15 poursan pour vin 3 poursan. Minis Lousteau-Lalanne in lans lapel pour sekter prive pas sa benefis lo bann lokater. Minis Lousteau-Lalanne in anonse osi ki zis 30 lakonpannyen ki'n kontribye taks biznes dapre zot rikord 2017, e ladan 717 lakonpannyen pa'n peye anba sa ki zot apel zero tax liability. Avek bi ranmas plis taks, bidze 2020 i pran konsiderasyon bann sanzman neseser, parmi i annan plis taks lo lalkol e en rediksyon dan allowance personnel lo bann keksoz ki dimoun i enporte par lapos. Dan son konponan diskour bidze, kot i adres size taks, Minis responsab pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, ti fer resorti ki rapor preliminer Lorganizasyon Korperasyon Ekonomik ek Devlopman, OECD, in montre ki sistenm taks Sesel i debalanse. Serten sekter ek biznes i kontribye en kantite, tandis ki en bann i kontribye tre pe akoz bann to preferansyel ek bann dediksyon ki zot gannyen. Par egzanp, data 2017 i montre ki selman 39 poursan bann lakonpannyen anba taks biznes ti annan en tax liability pozitiv. An plis, 10 poursan bann lakonpannyen ki'n kontribye 96 poursan total taks biznes, ou alternativman, zis 30 lakonpannyen ki'n kontribye 80 poursan total taks biznes ki'n ganny peye. Apepre lanmwatye dan totalite bann lakonpannyen, setadir 717 lakonpannyen, i raport en zero tax liability. Sa se akoz bann gro porsyon taks ki ganny dedwir e ki redwir reveni ki kapab ganny takse dan en valer negativ. An retour, sa i koz bann pert dan taks ki kapab ganny carried forward. Avek bi fer serten azisteman pour anmas en pe bann larzan ki pa pe ganny kolekte, Minis Finans ti anons serten sanzman. Apartir Zanvye lannen prosenn, taks lo lalkol pou ogmante par 10 poursan dan tou kategori. Minis i dir ki sa mezir pou ganny enplimante antretan ki gouvernman i rod en konsiltan pour asiste li avek travay pour fer sanzman dan rezim taks lo bann prodwi lokal an zeneral. Minis Lousteau-Lalanne in osi azoute ki zot in fer serten sanzman lo klasifikasyon lalkol pour adres serten defayans. Adisyonnelman, nou'n idantifye en trou dan sistenm kot bann fabrikater lokal ti pe klasifye ronm ki'n prodwi lokalman anba alcopops, vi ki i annan en rate taks pli ba lo sa kategori. Apartir le 1er Zanvye 2020, deskripsyon alcopops pou permet zis labwason avek en volim lalkol 8 poursan e pa anba pou ganny klasifye dan sa kategori. I osi annan revizyon dan allowance personnel 3000 roupi ki piblik i gannyen ler zot fer vini keksoz par lapos. Sa allowance pou koupe par lanmwatye pour redwir labi. Sepandan, napa limit lo lakantite fwa ki en endividi i kapab servi sa allowance oubyen bypass nesesite pour prodwir en bill of entry. Vi ki i annan serten defayans dan prosedir pour efektivman sirvey sa bann aktivite, sa i ouver laport pour labi e donk koz en pert dan reveni ki tre difisil pour kontrole. I osi an vi vizavi bann biznes ki pe pey taks ek lalwa e ki pe donn loportinite lanplwa konpare ek sa bann endividi ki pe profit lo sa bann defayans dan prosedir taks pour fer vin keksoz online apre revann lo Facebook. Donk, apartir Zanvye 2020, allowance lapos ek kourye personnel ki napa taks pou ganny redwir sorti 3000 roupi pour vin 1500 roupi, e en fre ladwann 50 roupi pou ganny entrodwir. Sa bann sanzman ki pran lefe boner lannen prosenn i ekspekte adres bann defayans dan sistenm taks ki a ed pei kolekte en pe plis reveni. E apartir lannen prosenn, pou annan logmantasyon dan taks lo serten kategori transpor, sa i bann veikil ki servi selman karbiran. Napa sanzman dan taks lo bann transpor ki servi elektrik, apard sa taks lo valer azoute ki zot pe peye an se moman. Sa i avek bi ankouraz dimoun pour servi plis bann transpor elektronik. Letan i ti pe anons Bidze 2020, Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, ti dir ki annan plizyer resers ki montre benefis transpor elektronik e son kontribisyon dan rediksyon gaz ki afekte lanvironnman. Aktyelman, i annan selman en taks valer azoute lo bann transpor elektronik. Avek bi ankouraz plis dimoun pour servi transpor elektronik, gouvernman in deside pour ogmant taks lo lenportasyon transpor ki servi karbiran e revwar taks lo bann transpor hybrid ki par lao 1600 cc. Gouvernman in deside pour reviz taks lo veikil apartir Zanvye 2020 konm swivan. Ogmant taks lo veikil komersyal pour aliny li plis avek sa ki aplikab pour bann veikil prive. Ogmant taks lo bann veikil konvansyonnel par 25 000 roupi. E revwar taks ladwann ki egziste aktyelman lo tou kalite veikil ibrid par lao 1600 cc, pour fer li vin pli anliny avek sa ki aplikab lo bann veikil konvansyonnel similer. Msye Speaker, nou pe osi travay avek SEPEC pour entrodwir panel soler ouswa koneksyon lasarz elektrik lo bann stasyon petrol pour permet bann propriyeter veikil sarz zot transpor lo stasyon menm. Touzour an se ki konsern transpor, apartir Zanvye 2020, gouvernman pe al entrodwir en sistenm nimero loto personnalize. Minis Lousteau-Lalanne ti dir ki sa sistenm pa pou konpromet lenplimantasyon lalwa trafik ki demande ki en nimero loto i vizib pour li. In dir ki sa prefix S ki servi konmela pou nepli mandatwar, par kont pou annan lalwa lo kalite ek groser lekritir ki kapab ganny servi. Kouler karakter, kouler plak i reste parey sistenm aktyel. Tou karakter i bezwen an maziskil. Pri pour sa prosedir konm swivan. Kategori 1, zis bann karakter alfa, 60 000 roupi. Kategori 2, konbinezon karakter alfa e karakter nimero, 40 000 roupi. Kategori 3, konbinezon karakter alfa e karakter nimero, 20 000 roupi. E kategori 4, bordir ki'n etabli, pardon, bordir ki'n anbelir, 10 000 roupi. Pour renouvle sa nimero veikil personnalize, i pou kout 1000 roupi par lannen. Sa bann kategori veikil swivan pa pou ganny drwa montre en plak nimero personnalize: veikil gouvernman e lantrepriz gouvernman, veikil ki bann misyon diplomatik, konseye oubyen bann delege lenstitisyon enternasyonal i servi. Touzour pandan lanons Bidze 2020 lo size transpor, Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, in dir ki gouvernman in prevwar en pti pe plis ki 85 milyon roupi pour Lazans Transpor lo Later, SLTA. Sa i pou fer diferan proze lenfrastriktir semen, sirtou proze master plan pour zesyon trafik dan Victoria ki pe fer par faz. Anplwayer ki pe anploy serten kategori travayer etranze pou bezwen pey plis apartir lannen prosenn pour permi travay sa bann travayer. Sa i bann travayer etranze ki pe travay Sesel pour 6 an e plis. Letan i ti anons sa logmantasyon fre bomaten pandan son lanons Bidze, Minis Loustau-Lalanne ti dir ki aktyelman i annan 4733 travayer etranze ki pe travay Sesel pour en peryod plis ki 6 an. Pour anplwaye ki pa Seselwa e ki dan pei pour plis ki 6 an, fre pou ogmante sorti 500 roupi pour vin 1000 roupi par mwan. Pour anplwaye ki pa Seselwa e ki dan pei pour plis ki 10 an, fre pou ogmante sorti 500 roupi par mwan pour vin 5000 roupi par mwan. Sa nouvo pri pou vin aplikab apartir le 1er Zanvye 2020. E apre ki ti'n prezant Bidze, nou zournalis Georges Etoireau ti koz avek Minis Loustau-Lalanne pour ganny plis leklersisman lo serten laspe sa Bidze ki annan pour tenm rezilta ekitab, prosperite partaze. Si ou regard nou performans lo Bidze pour plizyer lannen resaman, toultan nou'n fer en sirplis. Akoz nou annan en disiplin ki nou le fer, en disiplin fiskal. E apre, nou fer sir ki sa sirplis, nou reenvesti li pour redwir nou det, ki permet nou apre repran bann loan pour nou kapab kontinyen envesti. Akoz, parey ou konnen, si nou pa envesti dan nouvo keksoz, revwar fason nou fer louvraz, sa prosperite ki nou pou annan pa vo lapenn zis gard li dan en labank. Donk nou partaz li avek tou dimoun. E mon santi ki de pli zan pli, bokou plis Seselwa ozordi i war son plas dan sa Bidze. E zisteman, Minis, ki stratezi sa Bidze? Nou bezwen respekte e fer sir ki nou Bidze i donn nou 2.5% GDP konman en primary balance. Setadir nou bezwen fer apepre 600 milyon roupi tou le lannen konman en sirplis. E sa i permet nou prezan servi sa larzan pour nou redwir nou det. Akoz nou lot target ki nou pa kapab sanze, i sa target 50% debt to GDP ratio an 2021. Parey mon'n fer resorti, nou annan en danze avek sa, akoz Air Seychelles i pe pas dan en sitiasyon difisil e nou bezwen asiste Air Seychelles sur en peryod 5 an, e letan nou pran langazman pour garanti son det, nou bezwen met li dan nou Bidze. E li, li tousel, li reprezant 2% nou debt to GDP ratio. So, i pou fer li mont en pti gin, be nou bezwen travay pli serye an 2020 pour nou fer sir ki nou tir sa dan dan nou det. Me sa i the only threat lo bidze ozordi ki nou bezwen travay pli for e anmenmtan ankouraz Air Seychelles fer pli byen. En gro porsyon sa bidze, pli gro porsyon si oule, i ki 1,457 milyon 787 mil roupi pe al pour progranm ki'n aprouve par Lazans Proteksyon Sosyal. Ki mesaz sa i anvoye? Eski nou en welfare state? Mon konnen in annan bokou diskisyon resaman, sirtou lo bidze siplemanter, letan nou ti anmennen, akoz nou ti demann ankor 60 milyon an plis pour bann progranm anba ASP. Nou pa en welfare state. Sa i pa korek, me i vre ki nou annan serten defi ki pe vini. Nou popilasyon pe vyeyi. Alor i pou kontinyen monte. Nou, nou bezwen fer sir prezan ki nou donn lasistans dimoun ki vreman bezwen lasistans. I annan bokou incentives ki mon war dan sa bidze. Kote nou ganny larzan pour met dan nou bidze ki toulezan i ogmante? Nou pe ganny bokou plis larzan ek taks, akoz nou pli efikas, e bokou plis bann taxpayers pe peye. Nou pe osi al anmas sa det ki la, ki'n ganny fer par lepase, nou pe anmase ofiramezir, so sa i kontribye ladan. Biznes pe fer pli byen, donk nou pe anmas en pe plis taks. E nou remarke ki annan osi bann taxpayers ki pa pe pey ditou, akoz annan tro bokou incentive. Nou bezwen sanze. Sa nou pe dir, nou pe broaden nou tax base. Sekter parey tourizm pe byen fer. Tourizm, sa trwa dernyen lannen, tou le lannen nou'n ganny ogmantasyon. Plis touris in vin Sesel, plis avyon in apoze, e plis touris in depans plis ankor. Si ou get bann statistik Labank Santral, e nou pe forecast la, nou pou annan en ogmantasyon 7% lo depans touris dan nou lekonomi. So sa i ede anmenn plis larzan. Letan nou get manufacturing, IOT in fer en gran zefor. IOT i le fer met plis ton dan bwat pour li eksporte. War, sa osi i ed nou lekonomi. Manufacturing, sirtou lezot prodwi isi, parey ronm, ou konpran, sigaret ki ganny fer, ki ganny eksporte. Tousala i bann keksoz ki ed nou lekonomi. E osi en nouvo sekter ki nou remarke pe tre byen fer, e sa se telekominikasyon. Akoz ozordi, bokou plis dimoun pe servi internet, bokou plis dimoun pe itiliz telefonn, bann mod kominikasyon modern, e nou war ki larzan ki sa bann konpannyen dan bann sekter pe fer, in ogmante, e zot taks ki zot pe pey nou osi pe ogmante. I annan sa 25 mil roupi logmantasyon lo levy bann loto nef ki pou antre dan pei apartir lannen prosenn, bann loto ki pou servi petrol ou karbiran parey nou dir. Akoz zot in pran sa mezir? Nou pe mete senpleman akoz nou anvi promouvwar lizaz bann loto ki annan lefe minimum lo sanzman klimatik. Akoz Sesel, nou en sanpyon sa. Nou en sanpyon lekonomi ble, nou en sanpyon sanzman klimatik, nou en sanpyon devlopman soutenab. Tou dimoun i koz Sesel. Be nou bezwen montre bon legzanp. E se pourkwa nou dir gouvernman li osi, tou son bann loto petrol, gradyelman nou pou sanze. Nou pou al dan hybrid oubyen elektrik. E alor nou met sa taks adisyonnel pour nou dekouraz dimoun. Zot kapab ganny en loto, nou pa pe dir zot zot pa kapab ganny en loto, me nou pe esey dekouraz zot, diriz zot ver pran en loto ki pa large sa bann gaz. La ki zot pe osi ogmant sa levy, eski zot pe konsider osi amelyor bann semen? Par egzanp, nou konnen i annan en gro problenm konzesyon trafik dan bomaten, kot dimoun i pran bokou letan pour kapab deplase e menm pour ariv travay, ki konmela ou bezwen kit se ou depi byen granmaten, 6 er bomaten. Eski lenfrastriktir parey semen i en keksoz ki zot pe konsider fortman lo la? Wi, absoliman. E parey mon'n mansyonnen, nou'n donn en pe plis larzan SLTA ankor pour li kontinyen avek sa plan Master Plan Victoria ki annan. E i annan en proze pe al fini la, nou ava regarde, letan nou'n fini laba kot Bois de Rose. Nou'n war en sanzman, mon krwar tou dimoun i ase satisfe avek sa improvement, me sa i kontinyen prezan i antre dan Victoria lo 5 Zen, e nou ava regarde. En zonm 43 an, Jimmy Fines, ki reste Mont Buxton, in kondann 3 an prizon e en lanmann 185 000 roupi. ki i pou peye avan ki i fini son santans. I ti ganny arete le 8 Zanvye sa lannen pour lofans trafik imen e donn fo dokiman. Trwa lezot sispe dan sa menm ka, de zonm Endyen e en fanm Seselwa, in ganny large apre ki zot in pled koupab lo bann sarz. Lapolis in konfirmen ki en garson 16 an in pann kot lakour son paran yer. Sa lensidan ti raporte ver 7 er diswar. Lapolis in konmans en lanket dan sa lensidan. Bomaten avek mare o, ankor delo sale ti mont lo semen dan detrwa landrwa, sirtou Au Cap, Cascade, delo sale ti antre dan lakaz en madanm. E lo por lapes osi, ti annan delo ki ti'n monte bomaten. Ankor bomaten avek mare o, delo sale in mont lo semen, sirtou Au Cap. Sa in fer ki bokou transpor in bezwen vey lanbeli pour pase, pour evit laroul ki ti pe ariv ziska dan semen. Dan serten landrwa, transpor ti kapab servi zis en kote semen, akoz lakantite delo ek disab lo semen. Biro Meteorolozi dir sa i fenomenn natirel letan i annan gran mare, e bomaten, mare ti 1.9 met oter. E i annan ankor transpor ki'n bat dan sa menm trou dan semen ki sa enn yer. Dan distrik Cascade, delo sale in osi monte. Kot lakour Madanm Paulin, zot dir ki ler zot ti leve bomaten, delo in ariv dan lakaz. Fer 3 zour ozordi depi ler nou pe tir delo dan lakaz. Nou abitye gannyen sak fwa gro mare lekinok, be la ozordi in antre antye anndan partou kot mon manman dan, partou nou ankor pe tire. Be nou pa ganny okenn led, nou selman nou ti a kontan ganny en ed en pe coral fill ti a konble kot sa bann delo i pase, nou pa kapab tou le lannen nou pe kapet dan lakwizin, partou la tire, partou gogo se ou pe tire. Kot por lapes dan zanmir ant Sea Harvest ek Oceana Fisheries, laba osi, delo sale ti'n monte ziska dan parking. I paret ki avek lapli ek sa mare o, sa in fer ki plis delo ti'n akimile lasose. Biro Meteorolozi i azoute ki sa sitiasyon labitid i ariv pandan plenn lin, e ler letan pe ariv ver lafen lannen, mare i tant pour mont pli o ki labitid. E lo Praslin, i paret ki gro laroul i ankor pe fer dega, sirtou dan rezyon Anse La Blague. Bomaten ver 10 er, letan nou lekip ti pas dan zanmir ant Anse La Blague Villa, nou ti obzerv bokou disab lo semen e en masin JCB ti pe netway semen. En pti pe pli lwen, kot ex Lavani Guest House, semen ti'n kouver avek disab ki lafors laroul ti'n anmennen. E en pti rapel ki paret ki demen osi, mare o pou 1.9 met. Servis Meteorolozi Sesel i dir ki zot pa'n ganny okenn alert tsunami dan Losean Endyen. Sepandan, zournal L'Express Maurice in konfirmen ki annan en tranblemannter ki'n mezir 4.8 lo lesel Richter yer bomaten. Sa tranblemannter ti ganny lokalize plis ki 1000 kilomet sid, sid-les avek kapital Port Louis. Zournal L'Express Maurice i dir ki sa sekous in enn tro feb pour kapab koz okenn dega. Prezidan Danny Faure in eksprim kondoleyans lepep Seselwa anver pep Kameroun, swivan debouli later ki'n annan dan sa pei yer. Plizyer dizenn dimoun ti perdi zot lavi dan sa lensidan ki ti arive dan les pei, anviron 300 kilomet avek lavil Yaoundé. Bokou lakaz ti ganny trennen dan labou. Sa ti arive apre ki lapli ti'n tonbe kontinyelman pandan 2 zour. Dan en lot mesaz, sa voyaz felisitasyon, Prezidan Faure in felisit Prezidan Alberto ki'n ganny elekte konman Prezidan Larzantin. Dan son mesaz pour sa prezidan, Prezidan Faure i dir ki i annan konfyans ki anba direksyon sa Prezidan Alberto, Repiblik Larzantin pou progrese e kontinyen zwir sikse e prosperite. Prezidan Faure i dir ki Sesel ek Larzantin i partaz bon relasyon baze lo valer ek lanbisyon an komen e ki swete ki pour sa i a kontinyen fleri dan en partenarya for ki a la benefis le de pep. Avan nou al lo gran tit, zis en rapel ki lo kot, an sa ki konsern Lasanble, Mardi prosen, dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman dan Lasanble pou donn zot repons an sa ki konsern bidze 2020, e apre sa, lezot manm osi pou donn zot repons. E aktyelman, pour bann dimoun ki pa'n kapab swiv sa bidze, pe pase la an se moman lo SBC 2. Avan nou termin sa bilten, nou repas lo gran tit. Ansyen Prezidan James Michel pou donn son temwannyaz devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, Mardi le 5 Novanm. Minis responsab pour Finans i prezant bidze 2020 avek Lasanble anba tenm Rezilta ekitab, prosperite partaze. Bidze i pour en pti pe plis ki 9.2 bilyon roupi. Delo sale in ankor enn fwa mont dan enn de rezyon lo Mahé ek Praslin bomaten e okazyonn serten dega. Pakistan, omwen 75 dimoun in mor dan en dife lo en tren apre ki en boutey gaz ti'n eksploze. Avek gran tit, nou ariv alafen sa bilten nouvel pour ozordi. Mersi pour swiv bilten.